Kuruluş Osman 177. bölüm. Uzun bekleyişin ardından gelen büyük sürpriz. Kuruluş Osman hayranlarının uzun zamandır beklediği 177. bölüm nihayet geliyor. Ancak bu bekleyiş sadece 5 ya da 7 gün değil, tam 15 gün sürdü. Üstelik dizinin hikayesi o kadar ilginç bir hale gelmişken böyle bir bekleyişin yapılması hayranları sabırsızlandırdı. Bu durumun üstüne yeni yayınlanan fragmanlar merakı iyice arttırdı. Kimse sabırsızlıkla, "Peki sıradaki hikaye ne olacak?" sorusunun cevabını arıyor. Hem de herkesin bu 15 gün sonra ne olacağını neredeyse bildiği bir ortamda bile 177. bölümün YouTube'daki izlenme oranları inanılmaz seviyelere ulaştı. Bu da açıkça gösteriyor ki Kuruluş Osman hayranlarının sayısı sadece milyonlarla değil, milyonlarca kişiyle ölçülüyor. Ancak yine de bazı hayranların dizinin yönetimiyle ilgili itirazları olduğu bir gerçek. Ama 177. bölümde dizinin hikayesi tamamen değişecek. Sürprizlerle dolu bir bölüm olacak. Peki, Osman Bey bu zorlukları nasıl aşacak? İlbay'ın sırrı açığa çıktığında Osman Bey niye kızmak yerine mutlu olacak? Ulga'nın sonu nasıl ve ne zaman gelecek? Ve en önemlisi, bekleyişin sonunda büyük bir sürpriz izleyicileri bekliyor. Tüm bu soruların cevaplarını detaylı bir şekilde öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Osman Bey'in zorluklarla sınavı. Hadi, önce dizideki son gelişmeleri ele alalım. Osman Bey, karşılaştığı büyük zorluklar karşısında neredeyse diz çöküp Moğollara boyun eğdi. Ancak unutmayın ki her zor dönemden sonra bir kolaylık gelir. Osman Bey bu zorluklardan çıkacak ve eski halinden çok daha güçlü olacak. İşte bu dönüşümde İlbay'ın önemli bir rolü olacak. Evet, doğru duydunuz. İlbay'ın sırrının saklanmasının ardında büyük bir plan vardı. Kuruluş Osman yönetimi daha önce söylediği gibi, İlbay'ın sırrı sadece kayı boyunu değil, aynı zamanda izleyicileri de şoke edecek. Çünkü İlbay'ın sırrı herkesin tahmininden çok farklı olacak. İlbay'ın sırrı, bir kahraman doğuyor. Herkes İlbay'ın bir hain olduğunu ve sonunda ihanet ederek öldürüleceğini düşünüyordu. Ancak gerçek hiç de böyle değil. İlbay'ın sırrı ortaya çıktığında o bir kahraman olarak karşımıza çıkacak. İlbay'ın Sungartekin Bey'in torunu olduğunu zaten herkes biliyor. Bu yüzden de büyük bir izleyici kitlesi ona sempati duyuyor. Fakat İlbay'ın planları ve zekası önümüzdeki günlerde Moğolları bu topraklardan silip süpürmeye yetecek. Evet, İlbay beyaz sakallı adamların adamıdır ve tüm talimatlarını onlardan alır. Moğolların tehdidi büyük olduğu için İlbay büyük bir fedakarlık yaparak onlara sadık olduğunu göstermek için hareket etti. Bu, İlbay'ın Osman Bey'e kötülük yapamayacağının açık bir göstergesidir. Onun kötü adam gibi gösterilmesi yalnızca gerilimi artırmak için yapılan bir hamledir, gerçeklikle hiçbir ilgisi yoktur. İlbay'ın sadakat yemini ve yeni başlangıç. Gelecek günlerde İlbay, Osman Bey'e sadakat yeminini edecektir ve onun yanında Osman Bey'in sağ kolu olacaktır. Bu, izleyiciler için çok duygusal ve etkileyici bir an olacak. Bu bekleyişin sonunda hayranları sevindirecek olan büyük sürpriz de burada devreye girecek. İlbay'ın bu değişimi dizinin geleceği için çok önemli bir dönüm noktası olacak. Bu da demek oluyor ki, İlbay sadece bir yardımcı değil, Osman Bey'in en büyük destekçisi olacak ve dizinin hikayesinde büyük bir değişim yaşanacak. Sonuç olarak, kuruluş. Osman 177. bölüm sadece bir aksiyon sahnesi değil, aynı zamanda karakterlerin içsel dönüşümüne tanıklık edeceğimiz bir bölüm olacak. Bu bölümdeki sürprizler izleyicilere unutamayacakları bir deneyim sunacak. Osman Bey'in ve İlbay'ın yolculuğu zorluklardan güç alarak daha da büyüyecek. Hayranların sabırsızlıkla beklediği bu bölüm tüm bekleyişlerine değer olacak. O yüzden bu heyecan verici gelişmeleri kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. İncil Lakası. Sonuç, büyük sürpriz ve yeni başlangıçlar. Kuruluş Osman 177. bölüm yalnızca bir aksiyon sahnesi ya da sıradan bir macera olmayacak. Bu bölümde karakterlerin içsel yolculukları, değişimleri ve dönüşümleri ön plana çıkacak. İlbay'ın kahramanlık yolculuğu, Osman Bey'in liderlik yetenekleri ve kayı boyunun geleceği üzerine yapılacak önemli hamleler tüm diziyi yeni bir yöne götürecek. İzleyiciler, bu bölümde sadece aksiyon değil,
aynı zamanda duygusal bağların ve kahramanlıkların ne kadar güçlü olduğunu görecek. İlbay'ın gerçek kimliği ortaya çıktığında sadece Kayı boyu değil, tüm izleyiciler büyük bir şok yaşayacak. Bu sürpriz tüm bekleyişlere değecek. Osman Bey ve İlbay'ın hikayesi dizinin en önemli dönüm noktalarından biri olacak. Hayranlar bu büyük sürprizle birlikte diziye olan bağlarını daha da güçlendirecek. Bu şekilde dizinin 177. bölümüne dair tüm önemli detayları ve sürprizleri etkileyici ve heyecanlı bir şekilde sunmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz.